Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян питӗ сумлӑ, хаклӑ ҫын, паллӑ художник, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Рыбкин. Ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ ентешсем, юлташсем, тӑвансем. Ҫак ҫурхи кун сире пурне те ырлӑх-сывлӑх сӗнетӗп. Тавтапуҫ мана сирӗнпе тӗл пулма телевидение чӗнсе илнӗшӗн. И Анатолий Петрович, ыйтусем хатӗрлесе килтӗр-и пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ыйтусем ҫавӑн пек пулаҫҫӗ. Хӑш ялта ҫуралнӑ эпӗ? Пӗрремӗш ыйту. Иккӗмӗш ыйту эп шухӑшлатӑп, пурте питех пӗлмеҫҫӗ пуль. Хӑш хулара эпӗ илтӗм професси столяр мебельщикӗ. Вот ҫавӑн пек икӗ ыйту. Эсир столяр та иккен тата. Эпӗ столяр. Тӗлӗнмелле. Икӗ ҫул Чи малтанхи професси пуль-ха ӗнтӗ. Ага, ун хыҫҫӑн эпӗ виҫ ҫул заводра ӗҫлерӗм. Кайран вара художник пулма вӗренме пуҫларӑм. Сирӗн кӗнеке ҫак парнелӗх пуль-ха ӗнтӗ. Кӑтартас килет телекуравҫӑсене. Ку кӗнеке ятлӑ «Мой старый добрый домик». Кӑнак Шупашкарти гуманитарный институт пулӑшнипе тухрӗ. Составитель Антонина Ильинична Мордвинова пулчӗ. 2017 ҫулта тухнӑ. 2017 ҫулта ҫак октябрьте тухрӗ пулас. Вара ҫак кӗнеке мана тӗлӗнтерчӗ. Конкурсра Рязан хулинче 52 издательствӑра вӑл номинаци «Диалог культуры» ячӗпе «Книга года» ятне панӑ ӑна. Ку кӗнекене эпӗ, мӗнле каламалла, кӗнеке ҫырас тесе шухӑшламан эпӗ нихҫан та. Эпӗ мана интереслӗ кӑсӑклисех статьи чӑвашла ӑҫта каятӑп, унта хам мӗн курнине ҫырас килетӗп. Хамӑн пурнӑҫ ҫинчен шухӑшланине, ҫынсемпе калаҫнине нумаях пулса кайрӗ ҫав хут таткисем ҫине ҫырнӑ хамӑн шухӑшсене, сӑнавсене. Поездпа каятӑп-и, самолетпа вӗҫетӗп-и, килте пахчара ларатӑп-и, или юлташсемпе Петербургра, или пур ҫӗрте те ҫав калаҫнисене никам хушмасӑр, никам ыйтмасӑр ман хам шалти сунӑм пулчӗ. Кайран пӑхатпӑр та, чӑнах кунта кӗнеке тума та пулать, оказывается. И, ну, ман ҫынсем калаҫҫӗ, интересно теҫҫӗ вулама. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, пӗр каҫрах, пӗр ҫӗртех вуласа тухрӑмӑр, хӑвӑн урӑх ӗҫ тумасӑр кӗнеке анчах вуларӑмӑр теҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, псиккӗн-псиккӗн вулатпӑр, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, хӑйсен психачисене ҫӗр каҫма вуласа паратпӑр теҫҫӗ. Тӗлӗнмелле кӗнеке пулса тухнӑ. Чӑнах та, мӗншӗн тесен кунта сирӗн пултарулӑхпа, картинӑсемпе ҫеҫ мар паллашма пулать. Сирӗн кӑмӑлӑрпа, шухӑшӑрпа ҫапла вӗт. Эсир мӗнле шалтан мӗнле ҫын пулнипе те шухӑш урлӑ ӗнтӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ те ҫыхӑнар-ха халех, юрать Анатолий Петрович. Алло, итлетпӗр сире. Ыр ир пултӑр. Ыр ир пултӑр. Мана Галина Николаевна теҫҫӗ. Эпӗ Шупашкар хулинчен. Анатолий Рыбкинӑн пӗрремӗш ыйтӑвӗ ҫине ответлес тетӗп. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ваҫликасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тӗрӗс, Галина Николаевна. Ваҫликасси. Ваҫликасси. Ну, вӑл чӑвашла тепӗр Ваҫликасси, а вырӑсла Вурманкасси. Ваҫликасси. Тӗрӗс. Ыйтӑва тӗрӗс хуравларӗ ҫак телекуравҫӑ. Ятне калать пуль-ха. Эсир мӗн ятлӑ? Кам вулатӑр? Галина Николаевна. Ҫыхӑну татӑлса кайрӗ, анчах ҫырса юлаҫҫех. Эпир унпа ҫыхӑнӑпӑр, халех ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑнатпӑр ҫапла вӗт, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑ, хисеплӗ ҫӗнтерӳҫӗ Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак Анатолий Петровичӑн кӗнекине илме пултаратӑр. Хуплашкине кӑтартӑр-ха тӑрхасшӑн. Хуплашки ҫакӑн пек. Мой старый добрый дом. Ҫакна кӑна хушса калам, тепӗр хут асӑрхаттарса калам, пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ ҫапла, унсӑр пуҫне вӑл Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ, чӑваш халӑх художникӗ кунте тата та сумлӑрах. Ку кӗнеке пирки калас пулсан, Антонина Мордвинова мӗнлерех каласа парать ун ҫинчен. Вӑл ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ тапхӑра тӗлӗнмелле ҫутӑ асаилӳсемпе аса илет. Вӑл ӗнтӗ икӗ автора темелле ӗнтӗ автор мар-ха ӗнтӗ, мӗнле калас, пухса хатӗрлекен. Вӑл ҫывӑхлатнӑ пӗр-пӗрне пӗлме май панӑ. Кунта ӗнтӗ эсир хамӑр ҫӗршывра тӗрлӗ хуласенче нумай ҫул ҫӳренисӗр пуҫне мӗнле кӑна ҫӗршыва ҫитмен пуль, мӗнле кӑна ҫынпа курса калаҫман пуль, ҫакӑ ӗнтӗ вӑл кӗнекен кӑсӑклӑхне тата та ӳстерет. Тӗрӗс каларӑр, Марина. Ку кӗнекере эпӗ хамӑн ҫуралнӑ килте анчах мар, кунта вот анне, килти витресем тата чӑвашра кунта пӗтӗм хамӑн ҫутҫанталӑка ӳкернисем, чӑваш ҫыннисене ӳкернисен пуҫне ман телейпе Ҫын пек тӗнче тӑрӑх ҫул ҫурама лекрӗ. Хам эпӗ юлташсемпе мана экспедицие чӗнеҫҫӗ. Вот ну ӗнтӗ уже самай вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑн пек вырӑсла каласан 50 лет независимости Индии пире чӗнчӗҫ 18 художниксене Российӑран Индипе ҫӳреме. Вара ӑнта пӗтӗм Индипе, пӗтӗм штатсемпе икӗ уйӑхла ҫӳресе картинӑсем ҫырса кайран вӗсене вара Академи художествӑра кӑтартрӑмӑр, Третьяковский галерейӑра. Ун хыҫҫӑн ҫак экспедици тепӗр виҫ ҫултан пире чӗнчӗҫ Кубӑна, ӑнта 100 ҫул дипломатических отношений между Россией и Кубой тесе. Кайран вара эпӗ вот Пилӗк хут Китайра пултӑм юлташсемпе, Петербургри юлташсемпе, художниксемпе выставкӑна чӗнчӗҫ. Кайран виҫӗ ҫул, виҫӗ хут хамӑрӑн пур Российский зарубежный центр вӑл чӗннипе Дамаскра, Сиринче виҫӗ хут пултӑм, хамӑн выставкӑсемпе кӑтартрӑм. Ун чухне пурте ӑнӑҫлӑ выставка пулчӗ те вара мана Туниса чӗнчӗҫ выставкӑпа. Кайран вара Каирта, Египетра тоже ҫав выставкӑсемпе чӗнчӗҫ. Ну, ҫӳреме Францинче виҫӗ уйӑх ӗҫлерӗм Международный дом творчества. Так что вот Италине тоже ҫавӑн пек творческая экспедици пулчӗ. Чӑнах та пӗтӗм тӗнче тӑрӑх ҫӳренӗ, пӗтӗм халӑхсен чунне художник куҫӗпе пӑхса тӗпченӗ. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха, Тӗрӗс хурав парасшӑн-ши е ыйту парасшӑн? Ыйту пама та ирӗк пур-ҫке-ха, май пур пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем паянхи хӑнана. Алло, итлетпӗр сире. Калаҫӑр тӑрхасшӑн. Ыр кун пултӑр. Эпӗ хурав эпӗ хурав парасшӑн-ха иккӗмӗш ыйтуне. Хуравӗ ҫакӑн пек. Сӗнтӗрвӑрри хулинче вӗренмен-ши столяра? Унта вӑрман техникумӗ пур. Тӗрӗс, ҫурри тӗрӗс. Вӑрман техникумӗ унта пур. Эпӗ вӑрман техникумра вӗренмен. Пурччӗ городское профессионально-техническое училище номер 11. Вӑл ӗлӗкхи ФЗУ училищисенчен пулчӗ, ПТУ ятлӑ пулчӗ. Эп вара ПТУра. Ну, вӑрман специальности тӗрӗсех, но только техникум мар. Пулин, Анатолий Петрович, хулине тӗрӗсех каларӗ Хулине тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫавӑнпа калатӑп, ага, тӗрӗс, тӗрӗс, хули питӗ лайӑх. Ҫак парнене ҫитерӗпӗр. Ҫапла вӗт хисеплӗ ҫӗнтерӳҫӗ Николай урамӗнче вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак хаклӑ парнене. илме пултаратӑр. Чӑнах та хаклӑ парне. Да, Марпосадра вӗрентӗм. Мариинский Посадский районта. Хамӑр республикӑрах. Хамӑр, да. Хам да. Унтан эсир, Анатолий Петрович, Питӗре тухса кайнӑ. Ун чухне ӗнтӗ Ленинград пулнӑ вӑл. Ленинградри живопись, скульптура, архитектура институтӗнче Репин ячӗпе хисепленекен институтра пӗлӳ пухнӑ эсир. Унта чӑваш ачи мӗнле ҫитнӗ-ха ҫав столяра вӗреннӗскер? Мана питӗ яланах тӗлӗнтернӗ, тӗлӗнтерет те чӑваш ялӗнче ҫитӗннӗ ача аслӑ хулана кайса ҫавӑн пек пысӑк аслӑ шкула вӗренме кӗрейни. Телей пур, ҫын пек пулчӗ. Ну, тӑрӑшрӑм. Эп вӗт Марпсатра вӗреннӗ хыҫҫӑн 3 ҫул заводра ӗҫлерӗм, лесокомбинатра, Удмуртинче. Пӗрремӗш хут художественный училищӗн вӗренмекенччӗ саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн. Ну, питӗ ял ачи эпӗ, хулана тухса ҫӳремен нихҫан та, питӗ хуларан хӑрарӑм та, тухса тартӑм киле яла. Ун хыҫҫӑн вот Марпусада вӗренме кӗтӗм. Вара Мариинский посадра вӗренсе пӗтерсен 3 ҫул заводра ӗҫлерӗм. Ик ҫул ӗҫлесен уже эпӗ уже мӗнле каламалла тӗрекленнӗ, хӑюлланнӑ. Ҫамрӑк ҫынлӑ пулнӑ. Ҫамрӑк ҫын пӗр 20 ҫула та кайнӑ ун чухне. Тепӗр хут килтӗм Шупашкара вӗренме кӗрес тесе художественный училищӗне. Пӗр кунлӑха кая юлнӑ экзамен сдавать тума, вара питӗ кулянтӑм. Каялла кайрӑм Сарапула, Удмуртине. Унта вара тепӗр ҫул заводра ӗҫлерӗм. Ҫав ӗҫрен чухне юлташсемпе эпир вара ун чухне пире 5 кун рабочий эрне пачӗҫ. Малтан никам та астумасть пуль, пӗр кун анчах канмалли кун пулнӑ, вырсарни кун. Эп унта ӗҫленӗ чухне 2 кун канмалли туса пачӗҫ. Вара ҫав 2 куна эпир ҫаплах юлташсемпе пуҫтарӑнса ӳкереттӗмӗрччӗ. Акварельпе, карандашпа. Ҫавӑн пек хатӗрленсе вара виҫҫӗмӗш хут тин эпӗ Шупашкарти художественнӑй училищӗне кӗтӗм. Тӑват ҫул вӗрентӗм эпӗ оформительское отделенинче. Халь ӗнтӗ калаҫҫӗ дизайнерское отдел теҫҫӗ. И вара пӗрремӗш хут чӑнах Марина тӗрӗс калатӑр, телей пулчӗ и тӑрӑшни те сестры пуль. И вот пӗрремӗш хутах ӑнӑҫлӑ кӗтӗм уже живописный факультета ҫав Институт живописи, скульптуры, архитектуры имени Репина. Пирӗн Шупашкарти художество училищине ӑна питӗ ырлаҫҫӗ те. Тен, ҫавӑнти ҫавӑнта илнӗ пӗлӳ те ӗнтӗ кӗме малла аталанма пулӑшнӑ та-тӑр. Питӗ тӗрӗс. Пирӗн художественное училище ытти, ытти художественнӑйпе училищесемпе танлаштарсан по России Вӑл малта пыракан училище. Унта питӗ лайӑх преподавательсем. Пӗтӗмпе ну, калас килет, темиҫе ятсене ыттине каламасан ыттисем киленеҫҫӗ. Эсир унта халь те кайса ҫӳретӗр, ҫапла вӗт диплом ӗҫӗсем йышӑнатӑр, хӳтӗленӗ чухне, ҫапла вӗт ҫыхӑну тытатӑр. Студентсемпе туслӑ пурӑнатӑп. Вӗсем акӑ директор училища Ануфриев Владимир Николаевич вӗсемпе вара пуҫтарать пӗр группа темиҫе курсри студентсене. Вӗсем студентсем ыйтнипе вӗсем ман пата яла та пыраҫҫӗ ҫулла. Ҫулла анчах та мар, кӗркунне эп кунта час-часах килсе ҫӳреп ҫуралнӑ киле, ҫуралнӑ ҫӗршыва. Вӗсем вара ман пата пыраҫҫӗ яла. Йӑмӑк Валентина Петровна вӗсене яшка пӗҫерсе парать, соседсем питӗ интереслӗ хутшӑнаҫҫӗ. Эпир ҫавӑн пек питӗ савӑнӑҫлӑ пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, пӗр эрне ытларах, вун кун. Тӗрӗс калатӑр, мана час-часах чӗнеҫҫӗ. Кунта аттестационной комиссине диплом защищать тунӑ чухне председателем. Вара кам лайӑх вӗренет, кам тӑрӑшать, вӗсем ман хыҫран тенӗ пек Петербурга пыраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем сразу. Вӗренме кӗреҫҫӗ ҫав ҫулах. Хӑш-пӗрисем пирӗн ӗнтӗ ҫавӑн пек пур ӑнлану вольнослушатель текен ӑнлану. Вара ӗнтӗ преподавательсем ҫав кӗрейменнисене илеҫҫӗ, пӗр ҫул хушши вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, тепӗр ҫул как кӗреҫҫӗ вӗренме. Пирӗн унта вӗренекенсем нумай. Чӑвашсем нумай унта вӗренсе тухнисене те пӗлетпӗр. Паллӑ вӗсем. Сӑмахран, Александр Федоров, Федоров икӗ Александр Федоров, пӗри вӑл график, тепри живописец. Графика недавно Академия художества Москвара ӑна диплом та пачӗҫ. Макаров пулма кирлӗ унта. Антон Макаров. Вот пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ирттертӗмӗр Петербургра Дни культуры Чувашской Республики в Санкт-Петербурге вырӑсла каласан ҫавӑн пек пулчӗ. Эпӗ ҫак выставка енӗпе ӗҫлерӗм. Вот Александр Федоровпа эпир малтан шухӑшланӑччӗ, ну, пӗр 15 ҫын, наверное, пирӗн художник. А, выставка ятлӑччӗ ҫавӑн пек. Санкт-Петербург художникӗсем Чӑвашра ҫуралнӑ ҫынсем. Эпир пӑхрӑмӑр та, 15 мар унта 40 ҫын ытла пулса кайрӗ. Питӗ савӑнтарать. Питӗ савӑнтарать. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха, Анатолий Петрович. Паҫӑрах шӑнкӑравланӑ, кӗтеҫҫӗ. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ пултӑр. Людмила, это Толя, эс мана палламастӑн, манса, манса та кайнӑ, наверное. Давыдова Людмила пӗр группӑра иксӗмӗр вӗренсе. Людмила, здравствуй. Здравствуй, Людмила. Хуракассинчен астӑватри? Астӑватӑп, астӑватӑп. Здравствуй. 61 63 год вӗрентӗмӗр иксӗмӗр пӗрле пӗр группӑра. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Ман сире питӗ ырӑ сывлӑх, ӑнӑҫу сунас килет. Тавтапуҫ. Мӑнкун ячӗпе. О, Мӑнкун ячӗпе тавтапуҫ пурне те саламлатӑп. Мӑнкун ячӗпе те унсӑр пуҫне Анатолий Петрович пирӗн кӑҫал 70 тултарнӑ-ҫке-ха. Ҫавӑнпа эпир телекуравҫӑсемпе пӗрле ҫак ҫавра ҫул ячӗпе те саламласах вара Анатолий Петрович малалла та ҫавӑн пек пысӑк кӑмӑлпа хавхаланса ӗҫлеме сывлӑх пултӑрччӗ. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире ырӑ кӑмӑлӑршӑн. Сире ырӑ сывлӑх сунатӑп. Сире те сывлӑх пултӑр. Сӗнтӗрпуҫӗнче малтанах звонить никак звонить туса тухаймарӑм, аран-аран звонить тухрӑм. Тавтапуҫ. Ырӑ сывлӑх сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Ҫавра ҫул иккенне каларӑмӑр, унсӑр пуҫне тата вӗт-ха пирӗн тепӗр лайӑх сӑлтав пур сире. Сирӗн ӗҫсене нумай пулмасть кӑларчӗҫ. Чӑваш патшалӑх премине илме тӑратрӗҫ сирӗн ӗҫсене. Вӑл ӗнтӗ юлашки 5 ҫул хушшинче ӳкернӗ картинӑсене пӗтӗмлетни пулать ӗнтӗ. Ҫав ятпа ӳнер музейӗнче, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав та уҫӑлчӗ нумай пулмасть. Эпир ӑна ӳкерсе те илнӗччӗ. Сӑмах вӗҫҫӗн нимех те каласа параяс ҫук. Хамӑр куҫпа курнине ним те ҫитмест. Ҫавӑнпа телекуравҫӑсене ҫак самантра эпир унта ӳкернӗ анлӑ репортажа кӑтартса илме пултаратпӑр. Тархасшӑн. Кивӗ хӳмене, кил-ҫурт таврашӗнчи усӑ курма пӑрахнӑ япаласене е йӑран ҫинчи катемпие Анатолий Рыбкин художник куҫӗпе пӑхсан вӗсене чӗм кӗрет тейӗн. Хайлавсенчен ачалӑхри урам тусанӗн шӑрши, тӑван ял хӗвелӗн ӑшши килме пуҫлать. Геннадий Козлов музей пуҫлӑхӗ курава Анатолий Петрович ытла та ӗҫчен ӳнерҫӗ, пысӑк патриот тата тӗнче шайӗнчи ӑста тесе уҫрӗ. Ал хӑй тӗллӗн ӗҫлетӗр тесен ӑна кашни кун ӳкерес пулать. Вот ҫавӑн пек вара пулса пырать вӑл. Если паян ӳкерместӗп, тегран ӳкерместӗп, виҫӗм кун ӗҫлемесен ал хытса каять. Хӑвӑн ӳкерес килет. Чиру юрлать-и, кулянать-и, пуҫ курать, куҫ курать, а алли пымасть унта. Вот вара трагеди темелле художникӑн. Художник ачалла тӗлӗнме, кашни ҫӗнӗ куншӑн савӑнма пӗлет. Ҫавӑнпа унӑн хайлавӗсем чӗрӗ пек, сывлаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, терӗ Анатолий Петровича саламланӑ май культура министрӗн ҫумӗ Елена Чернова. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем те ӳнерҫӗпе унӑн хайлавӗсем ҫинчен нумай паха сӑмах каларӗҫ. Антонина Мордвинова нумай пулмасть Рыбкинӑн «Манӑн кивӗ ырӑ кил» кӗнекине хатӗрлесе кӑларас ӗҫе хутшӑннӑ искусствовед ентешӗмӗр ҫынна ҫав тери ҫивӗччӗн туйнине, унӑн картинисем кӗвӗлӗхпе уйрӑлса тӑнине, маҫтӑр аллинчи кӑранташ е киҫчӗк пысӑк юратупа ӗҫленине палӑртрӗ. Сӑрӑ ӑстине вӑй-халпа хавхалану кӳрсе тӑраканни ҫуратса ӳстернӗ Вӑрманкасси тӑрӑхӗ. Юрий Викторов искусствовед пӗлтернӗ тӑрӑх, Анатолий Рыбкин Сӗнтӗрвӑрринчи Зайцев ячӗллӗ галерейӑна 70 ытла картина парнеленӗ. Ку ытти художниксемшӗн те тӗслӗх ӗнтӗ. Рыбкин хайлавӗсем тӑван ҫӗр сӗткенне туйса ҫитӗннӗ ҫамрӑксемшӗн те ҫывӑх та хаклӑ. Ҫак художник ӗнтӗ нумай ҫул ҫӳрет, тӗнчене курса килнӗ, анчах, анчах та чӑвашлӑхӗ ун чун-чӗрере пурӑнать, питӗ палӑртса тӑрать кашни, кашни картининче. Чӑнах та художник пултарулӑх ҫулҫӳревӗсене чылай тухса ҫӳренӗ. Чикӗ леш енче те самай курав уҫнӑ. Эппин вӑл инҫетре те картинисемпе чӑваш ҫӗршывӗпе унӑн ӗҫчен ҫыннисен ӑшпиллӗхӗ ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Хӑй вӗсен культурине ӑша илсе таврӑннӑ, анчах ют витӗмпе суйланӑ ҫулне ҫухатман. Египет пирамидисене хытса кайса сӑнарӑм. Микеланджелон тӗнчене ӑсталани хайлавӗ айӗн иртрӗм. Этемлӗхӗн чи паллӑ икӗ шедеврӗн оригиналне Джокондӑпа Хура тӑваткӑла куртӑм. Кураксем вӗҫсе килчӗҫ паллӑ картина чи юратни пулса юлчӗ, тет Анатолий Рыбкин. Вӑл хӑйне кашни пӗлтерӗшлӗ утӑмӗнче ӑнӑҫуллӑ ҫын тесе шутлать. Ну, пурнӑҫ ҫинчен шухӑшланӑ чухне картинӑсем тоже пурнӑҫ ҫинчен пулса пыраҫҫӗ. Вӑл художник ӗҫле ӗҫӗ вӑл професси мар пек, ремесло мар, художник ӗҫӗ вӑл пурнӑҫ йӗрки пек туйӑнать мана. И ҫавӑнпа вара ҫынсем ӑна ӑнланаҫҫӗ, кураҫҫӗ, и ман пата туртӑнаҫҫӗ пулас. Курава 200 ытла яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене темиҫе ярӑма пайланӑ. Раҫҫей тӑрӑх, кунта хӑй пурӑнакан Питӗр хулинче, Красноярск тӑрӑхӗнче, Чукоткӑпа Таймырта, Карелипе Крымра ҫырнӑ картинӑсем. Тӗнчери халӑхсем Сири, Египет, Тунис, Инди, Куба, Итали, Франци, Германи, Китай ҫӗрӗсенче ӳкернӗ хайлавсем тата Тӑван Чӑваш Енпе унӑн ҫыннисем ярӑм. Унӑн чӳречисем пире 70 ҫул каялла килте эпи карчӑк пулӑшнипе ҫут тӗнчене килнӗ чӑваш ачи аслӑ тӗнчене тухса хӑйӗн сассине памалӑх, тӑван халӑхне ҫӗклемелӗх ӳсни ҫинчен шухӑша яраҫҫӗ. Чуна ҫухатасси питӗ ҫӑмӑл. Хамӑр кӑҫта ҫуралса ӳснине, камӑн пирӗн атте-анне, пичче-аппасем каммине манса кайсассӑн эпир хамӑн урайӗнчи ҫӗре ҫухататпӑр. Анатолий Петрович вӑл чӑнах та хӑйӗн ӑшӗнче упраса пырать ҫавсене. Ҫавӑнпа та Анатолий Петрович чӑн-чӑн ӳнерҫӗ. Ҫакна палӑртса хӑварар. Тӑван Чӑваш Енпе унӑн ҫыннисем ярӑма кӑҫал республикӑн патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Курав ҫу уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗччен ӗҫлет. Ҫакӑн пек репортаж. Эпир сире ӗнтӗ ӑнӑҫу сунатпӑр. Июнь уйӑхӗнче ӗнтӗ паллӑ пулать патшалӑх премине кӑҫал кам илесси унта ӗнтӗ темиҫен хутшӑнаҫҫӗ ӗнтӗ унта ҫапла вӗт. Хальлӗхе вӑл паллӑ мар-ха кам илесси. Владимир Агеев тӗлӗнмелле пултаруллӑ художник пур пирӗн. Вӑл унпа калаҫса ларнине астӑватӑп. Эп тет ниҫта та тухса ҫӳремен. Килте пурӑнсах тӗнчене пӗлме пулать тет, ӳкерме пулать тет. Ку пӗр шухӑш ӗнтӗ. Эсир урӑхла шухӑшланӑ пулас. Питӗрте, Ленинград хулинче аслӑ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑнах юлнӑ ҫав хулара тӗпленнӗ, ҫапла вӗт? Унтан каларӑмӑр ӗнтӗ, тӗнче курса ҫӳренӗ. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗ урӑх ҫынтан уйрӑлса пырать. Эпӗ питӗ хисеплетӗп Владимир Агеева. Эпӗ астӑватӑп. Он рисуноксене журнал ҫинче печать тунӑ ӳкерчӗксене эпӗ кунта каникула килсен копировать тӑваттӑмччӗ. Халь те ман он коллекции пур. Питӗ вӑйлӑ, питӗ хисеплӗ художник вӑл, ырлӑх-сывлӑхлӑ пултӑрччӗ вӑл. А ман пурнӑҫ пулса, мӗнле каламалла, Тӗнче тӑрать икӗ вырӑсла каласан полюсран. А эпӗ шухӑшлап, манна варринче тума лекрӗ пулас. Акӑ пӗр енчен эпӗ псик чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ача. А уже 40 ҫул, хотя эпӗ питӗ час-часах ҫӳреп кунта, 40 ҫул ҫавӑн пек пысӑк хулара Санкт-Петербургра пурӑнатӑп. Киле килетӗп, ҫырмара ларатӑп-и, этюд ҫыратӑп, Атӑл хӗрне кайса пул тытатӑп-и, вут ҫуратӑп-и унта. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр кун эпӗ пулма пултаратӑп таҫта акӑ Египетра пирамидӑсем пӑхма, тоже тепӗр полюс. Акӑ пурӑнатӑп, ик хут кайса килтӗм Чукоткӑра, унта чукчӑсене ӳкертӗм тундра варринче, эскимоссене. И ҫав вӑхӑтрах тепӗр кӑштах вӑхӑт иртет те Индинче уже индуссене ҫыратӑп, кубинецсене тоже самый акӑ Сибире каяп, Таймыра каяп. И кӑштах вӑхӑт иртет те ман телей тухать таҫта ҫав Италине кайма. Вот ҫавсене вара тун вырӑсла каласан сравнение тенӗ пек. Ага, танлаштарса. Танлаштарса. Тӗнчере пурӑннӑ пӗтӗмпех вӗт эпир тӗнчене пӗлетпӗр, танлаштарни пирки. Ӑҫта ӑшӑ, ӑҫта сивӗ, ӑҫта ҫутӑ, ӑҫта тӗттӗм, ӑҫта лайӑх, ӑҫта лайӑхах мар. А художник вара ҫавсене хӑвӑн хулпуҫҫи ҫинче тӑнсан чун-чӗре уже ӑнланать. Ҫавӑн пирки вара картинӑсем тухаҫҫӗ пуль. Чи пахи, Анатолий Петрович, эсир кирек ӑҫта ҫитсен те чӑваш куҫӗпе ӳкернӗ картинӑсене кӑтартнӑ тӗнчене. Тӗрӗс, тӗрӗс. Чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен каласа панӑ. Таврӑнсан та чӑваш куҫӗпе тӗнчене курни ҫинчен каласа панӑ. Пирӗншӗн ҫав паха та. Сисмерӗмӗр те пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пурне те ырлӑх та сывлӑх сунатпӑр. Тавтапуҫ пирӗнпе пулнӑшӑн тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ сире, ырлӑх-сывлӑхлӑ пулӑр. Тавтапуҫ.